Ja dych nic nie muszę się rychtować, bożem już Szyszakiem szmrgała, jak byłam bajtlem. Obiadłam się bajabunki, kapuściunki i na deser słodkie bumki. Ja wiem, że wygrom. Te tam ciapy to już mają pełne pory. Caluśki rogrzam się sposobiła. Trzeba mieć kunszt w łapach. Te tam majstry fanzolo, że wygrają. Zobaczymy, co to za papudraki. Tak to robił mój stark, jegłę stark i stark przedni. Czades to rzucale wełnia niż tryfle. Teraz to je rajtuza. Błe dali jidze szmyrgnąc.